As I go market go sell come back, my boyfriend come house. I no dey. When I come, na two of them I come jam. Dey wipe. I no know say dem get something. No, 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 get am, get am. You no get any right. Hi guys, it's your boy Mr. Proxy. As you all know, I always stand by the truth and nothing but the truth. My people, I'm out here once again as usual to be of help to people. Like I always say, there are a lot of people out there that is really, really going through a lot. I don't know what to say, but I have one client here again. This young lady told me a lot, a lot about her elder sister. I don't know what must have happened between her and her elder sister, but she's here to narrate, to tell us wetin don happen, wey she need our help. Madam, what is your name? Success. Okay, Madam Success or Miss Success, can you please tell us wetin don sup, wetin don happen again between you and your elder sister? Okay. Good afternoon. Afternoon. My elder sister, she bring me from village o. Okay. She come say make I come follow her stay for city, so I come follow her dey stay. So as I dey with her, anything wey she dey tell me say make I do, I dey do. Nothing I no dey do o. So she even dey tell me say make I dey follow her dey go market. Na only that one I no fit do, but the house work I dey do, everything I dey do. I dey take care of her children, I dey wash plate, everything. But one day she come come and she no even dey give me food sef. She come say make I no dey, before she go give me food, na night she dey give me. So she come tell me say make I comot for the house, say make I dey go back. That's why me I want make you help me follow her talk. Wait, come closer first. Come. You said you no do anything to your elder sister. Your elder sister just sent you out of the house for no reason. Yes. But I'm very certain that no reasonable elder sister or no reasonable girl out there that will send her own younger sister out of the house without any reason. Na my truth. You sure say you never make this girl vex? I no make her vex. Na truth, abeg help me. Na truth you dey tell me. Yes. Na so una go open mouth, wow, dey tell me different kind of story. When I go come go discover say na una be the real problem. Abeg, I know say you go fit help me, help me, abeg. See, I'm not saying I'm not going to help you, but I just want you to tell me the reality. Tell me the way it is. Na the thing wey happen, I no do anything. Abeg, I dey help her dey do everything. I dey wash cloth, nothing I no dey do. Abeg, help me now. Talk to her. I know washing of clothes is not enough to, you know, as a younger sister. There are other things you must have. Maybe is there anything that you are still having issue with? As in, una two dey get like dey drag something. No, no, we no dey drag anything. Nothing. Wetin I wan follow my elder sister drag? Nothing. So now where are you staying now? Where are you staying now? Where she don pack you go? No, I no even know where to stay. So I just dey for the street. She just sent you out of the house. Now you have no place to go to. Yes. You don't even have transport to go back to the village. Yes. That's why you caught my attention to call her. Yes. To seek. Abeg, help me, abeg. I should help you. Yeah, I no even know anybody for this city sef, abeg. See, madam, madam, I'm begging in the name of God. Better tell me the truth. Else, if I find out that you are the cause of this problem, you see this brush? This brush no be for fancy. I go use am brush your teeth. Brush those lie comot for your mouth. Na my truth I dey talk na, abeg, yeah, na help me. Okay, no problem. Don't, okay, calm down, calm down, calm down. Just come closer. Don't be, just calm down. Okay, guys, you guys have heard from her. She said I should help her and contact her elder sister to beg her to take her back. I don't know what must have happened between them, but I guess something must have sup somewhere, of which I'm trying to find out the truth and nothing but the truth. So, guys, sit back, relax, and watch this video to the end. Somewhere here. Yes. Come, come, come closer, come closer. Camera, follow me, follow me. Follow me. Come, come, come closer, come. Wetin you dey come do for this house? My friend, go back. Wetin you dey come do for my house? Abeg na. I don tell you say no come here again. You no dey hear. Anywhere you wan go, go back. Go back to your village. Madam, go back. Hold on first. I don try for you. Madam, hold on. What? Good day, ma. Good day, sir. I'm Mr. Proxy. What happened now? This is who, this. This one na my younger sister. Na me carry her from village come make she come stay with me. Okay. Because village hard. I carry her come make she come stay with me. Only me dey do housework. Na me go go market go sell banana, carry something for my head sell. Nothing she dey do. Place sef she no wash. See as the house dey jaga jaga. Na who wan work the work? She go just dey eat, comot. No, I no fit. Make she go where she come from. Go. Is it true that you have not been helping her in the house chores work? Is it true? I dey go, I dey help her for the house, but to go market. Na me you dey help. You no dey help me. I say go. If you no comot for here, I go carry water pour you o. Comot for this place. Madam, never reach that. Madam, never reach that. Market, I no fit go. And the market no fit go. Yes, I no fit go. But madam, she say she dey do house. She no dey do anything for me. She no dey do. Okay, madam, okay, calm down first. Wetin be that thing? If na all because of the house chores wey make you dey pursue her comot. No be only that one. Wetin come happen again? She dey carry different different men dey come inside my house. If I no dey, she dey carry men. People dey tell me, my neighbors dey tell me say she dey carry men dey come. Whose right she get to carry men come my house? No, e no fit work. Wait, is it true you have been bringing guys into the house? When she go my auntie, my sister house, na why I go do that kind thing? Wait o, your sister brought you from the village to come and learn handwork, to come and better yourself. I no dey carry man come this house, na why I go do that kind thing? Na beg na. Madam, how you take know? People dey lie for your head. How you take know say truly this your sister dey bring this thing? One day I comot. As I go market go sell come back, my boyfriend come house. I no dey. When I come, na two of them I come jam. Dey wipe. Dey wipe. I no know say dem get something. No be my fault. No be your fault. No be my fault. Wetin you, you know, your own sister boyfriend. No be my fault. Now you dey go wipe. No be, abeg. I say comot for my house. You no get any. I say No, no, madam, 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 calm down, no, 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 you put, no, no, get am, get. I say you no get any right. Abeg, no, no. Calm down, calm down, calm down first, calm down. No, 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 no do now, no do, calm down first, calm down, calm down. No, no, go back, go back, climb up, abeg. Go back, go back, go back. Sister, abeg. Madam, madam, calm down first. I understand your pain. Abeg. But how can you do such a thing? Na mistake, abeg. Is it a mistake? So you wipe your own elder sister boyfriend. Na mistake. That guy na, sorry to use the word o. That guy is a very useless guy. How can you be wiping your own younger sister and in your own apartment? She no fit tell me say my boyfriend dey like her. She no fit tell me like that. What kind of wahala be this now? I come jam two of them on top bed dey wipe. Whose right she get? No, e no work o. Anyhow wey you beg, I no dey gree. Make she go back to village. Make she go back. Now you want me to come and beg your elder sister for you after wiping, after looking, after having a cycle with your elder sister man, after doing opio pio, giving all the style, you get mind, they say you come meet me, make I come beg her for you. How do you want her to do? Abeg na. So na this kind of lifestyle you wan live? No, abeg. And you even dey carry different men come your elder sister apartment. You no even get respect. Abeg na. Ma beg, abeg for where? Na where the abeg dey? Help me beg her. Madam. I no fit o. I no fit keep her for my house. I no fit. The man na very useless and stupid man. He no fit stay my house. She sef no. Make she go back to village. Make she go. This matter very serious. I no fit o. She no go fit stay my house back o. Anyhow wey you beg, you just dey beg. I no go put her back for my house. Okay, okay, madam, can I suggest that can you please take her back to the village if you don't want her to stay with you anymore? Fine, she's very wrong. I'm very angry at her for the act, for committing such act in your own apartment with your own boyfriend. It's very annoying. But for the fact that you brought her from the village and you cannot just push her to the streets alone. She has nowhere to go to. Can you please just please take her back to the village? Let her people have her. If anything happen to her out there, I don call village people tell them o. I don tell them say see wetin she dey do, na im make I dey send her back. I no dey carry her go. I don already call them. But you say you no give her transport. E no concern me. But she know road. She no know road. She know road. She know road. She know road. She go meet the You no know road. I no know road. Ah, you no know, as old as you no know road. I no know road. Okay, now what do you, okay, madam, please, can we talk one on one? Can we discuss, please? I just dey respect you, na im make o. Please, can we just come, madam, come, come on. Madam, come, let's talk, let's talk.